Mauliate ma di Tuhan, tarlumobi di berenami. Hami ro sian tulang, ima tulang sian Nababan. Ai ro do bere niba na sian Siantar? Ah, i do da, porlu do sungkunonna. Ah, molo ro do hulahula, mansai unduk tintak hamu nian disi. I do. Jadi mauliate ma di Tuhan, angka na uli, angka na denggan ma di hamu bere. Ia tangiangnami tu Tuhan, ganjang ma umurmu. Nunga dapotmu be nuaeng di na laho marhela hamu. Las ma rohanta ate. Jadi songon dokkon natuatua, andor halumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng ma hamu saur matua, lobu maranak dohot marboru. Jadi buat pengantin, ya, selamat dan sukses. Semoga apa yang kamu terima dari firman Tuhan yang dibacakan oleh pendeta, itulah buat panduan, batu berpijak, dasar berumah tangga. Harus saling mengasihi satu dengan yang lain. Memberi diri untuk saling memberi dan menerima. Itu yang perlu kami tekankan. Kami ompung. Ya, ompung seperti itulah, apa, untuk ucapan doa supaya kalian tetap jadi keluarga yang bahagia. Jadi, ito, ro do hami tong sian punguanta Silau Raja Batam Center. Molo tung songon dia pe na dipatupa ni anggaran dasar na tapasepakati, sahat solu, sahat tu bontean, tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat tu sakramen pardongansaripeon dijalo hamu sadari on. Sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami tulang rorobot sian Malau Silau Raja. Jadi di hamuna, pahompunami. Gabe tulang. Ya, marga Sitompul. Pahompu ma jo sonari ate. Molo songon na asing pamerengmu, paribanku do na saleleng on, inna roham, ha? Iyo. Jadi ala nunga tutu sahat do udurannami, tangkas do nangkin. Jala sahat do tona sian Sibolga. Tu hami dongan tubu, ompunta na di Sibolga dison, hami ma mewakili. Mauliate ma di Tuhanta, denggan ma ulaonta on, ulaon on denggan tutu songon mulai na sogot, sahat tu partingkian on, on ma partingkianna hami mandokkon hata na uli, hata na denggan parjolo ma tu hamu keluarga Sitompul boru Nababan. Jadi songon na nidok ni situatua ma dohononnami ala nunga denggan tutu marhite parumatanggaon ni pahompunami ma muse ate. Ai hamu nuaeng pahompunami ma. Jadi tio ma mual, ganjang ma aek ni bondar. Siganjang umur ma hamu pahompunami jala sitorop pinompar. Emma tutu. Marhite i ma pengantin baru keluarga Pasaribu boru Sitompul partingkian on. Di hamu na dua, ya, boru Sitompul, kalau nggak ngerti, kan ada videonya ini, nanti tanyakan sama marga Pasaribu, ya. Tanyakan juga sama bapak sama mama, ya. Inilah adat Batak. Selamat datang di keluarga Batak, ya. Ya, itu kebanggaan kita, bagaimana kita bisa melestarikan budaya Batak itu. Ini adalah doa permintaan kita kepada Tuhan. Kepada kalian berdua, keluarga yang baru diberkati Tuhan tadi di gereja GPIB, harapan kami dari ompungnya bapak sama mama, ompungnya bapak sama mama Panjaitan, ya, ompungnya istrimu, ya, mertuamu, ya. Jadi sitongka ma arirang, peak di tonga onan. Sitongka ma hata sirang, tondimuna ma tongtong ma. Emma tutu. I ma hatanami tu keluarga na imbaru dohot di pahompunami partingkian on. Hasahatanna hulahulanta ma pasahathon. Pinasahat ma tu hulahulanami raja i Nababan. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di partingkian na uli na denggan di apala tingki on. Jadi di hamu tutu keluarga ni amangborunami na boru. Gabe tulang. Ro hami tutu sian horong ni tulang Hutagalung, suang songon i ma sian hulahula na marhahamaranggi. Molo tung pe naung dihatahon nangkiningan sian hulahula na maranggi, ba tong do baritahononnami i di haroronami di partingkian on. Gabe tulang. Jadi mauliate ma, uli sude denggan mardalan di ulaonta di bagasan sadari on. Jadi amangboru, di las ni rohamuna i las rohanami. Mangida di saluhut di ulaonta di sadari on, sada tutu di angka roha. sada di angka pangkataion, jumpang dapot angka di sada ni roha. Nang di hamu amangboru, tangkas dibereng hamu di sampingkon. Apala dope. Apala dope on. I ma anggi doli nami, anggi nami on. Jadi, molo tung pe dibereng hamu di haroro nami on, di las ni rohamuna i, i ma tong boanonmuna. Jadi, siganjang umur ma hamu amangboru. Tu joloan on, angka barita gabe barita las ni roha, torop pinompar ma hamu. Tu joloan ni ari on, begeon nami di tonga-tonga ni angka parsaoranta. Suang songon i, di las ni rohamuna i, nunga be tapasahat nangkiningan, i ma pahompu nami on, tu bagas joro ni Tuhan i, Gabe, tulang. Manjalo pasu-pasu pardongansaripeon. Anggiat dipasupasu nian, i ma pahompu nami on, gabe keluarga na gabe halomoan on di jolonta, tarlumobi ma di adopan ni Debata, boi na gabe silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga ni amangboru nami. I ma amangboru tangiang nami di hamu, nang songon i pengantin pahompu nami. Ini masih langkah awal ya, selamatlah. Masih banyak yang mau diperjuangkan. Andalkan Tuhan dalam hidup, andalkan Tuhan dalam keluarga, supaya apa yang kita cita-citakan, kita dapat dari Tuhan. Ya, ya pahompu ya. Songon i ma amangboru, namboru. Asa dohonon nami ma tutu hata ni situa-tua na mandok: Andor hadingka ma togu-togu ni horbo, andor hatiti ma togu-togu ni lombu. Penggeng nang saur matua ma di hamu amangborungku dohot namboru, sahat tu na marnini marnono, pahompu. I ma sidohonon nami. Ima tutu. Nangkin annon amangboru pasahaton nami do tu hamuna parbue ni holong nami. Parhitean ni tangiang nami ma marhite ulos na ganjang tu hamuna. Tung songon dia pe amangboru di pangalean nami i, tangiang nami do i. Maminta mamasu ma Amanta na martua Debata disahaphon angka na uli. Tarlumobi ma di pahompu nami, sahat di angka pasu-pasu, di angka tangiang sian hami, ompungna nang di hami angka hula-hulamuna. I ma na boi hupasahat hami, mauliate ma, hupasahat hami ma tu hula-hula. Mauliate ma tulang. Jadi, mauliate ma di hita, boha di hita na mardongan tubu, sisada tandok, sisada pandohan ma hita ate. Gabe jala horas. Marsangap ma Jahowa, sai las ni roha ma tajalo sian Amanta na martua Debata. Dison tangkas dibereng hamu nga ro hami sian uduran ni hula-hulamuna marga Nababan. Adong hata ni na matua mandok, marmutik inggir-inggir, marparbue tada-tada. Diboto hami do ho hela dohot boru nami, malo mansari dohot malo marpingkir. Ima tutu. Alai tong do porlu leanon poda. Di hamu hela nami dohot boru nami, sasintongna lungun do rohangku. Nunga leleng hita marsaor di parsaoranta Borsak Mangatasi Nababan. Alai dung pe na naeng ulaon on ma asa huboto na satampuk hita. Siala ni i, unang tingki naeng adong ulaonta asa taulului ise do sitampuk bulung-bulungta. Unang gabe hansit roham hela dohot ho boru. Ala ni holongku do i tu ho. On ma apala anakkon ma sitampuk bulung-bulungmuna. Asi ma roha ni Tuhan mulai di parsaoran on, di ulaon na uli on, lam tu jolona, lam denggan ma parsaoranta. Jadi molo tung pe songon i hatangku tu ho hela dohot boru, sahali nai ala ni holongku do. Molo hami hula-hula marga Nababan, songon i ma holong nami marboru. Ndang lomo roha nami gabe mago boru nami, ndang itanda hami. Jadi mauliate ma. Jadi di hamu hela nami dohot boru nami, di las ni rohamuna, ro do hamu manggokhon hami hula-hulamuna. I ma na marsiala naung marhasohotan bere nami, ibebere nami di ari sadari on, i ma na manjalo pamasu-masuon, parbogason, parsaripeon di joro ni Tuhan i marhite naposona i. Siala ni i dohonon ma songon hata ni na matua, laengku, helangku dohot borungku, asa andor halumpang ma inna tu togu-togu ni lombu, andor hatiti ma tu togu-togu ni horbo. Benggeng saur matua ma hamu helangku dohot borungku. Paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Dison ala tangkas do parsidohot do helanami dohot borunami di parsaoranta, di tongatonga ni punguanta, borsak mangatasi Nababan. Songon anggaran dasarta adong do dipasahat hami ulos sitorop rambu, ulos na hapal sian tongatonga ni punguanta. Suang songon i ringgit sitio soara. Ima songon anggaran dasarta. Parhitean ma on tu Amanta na martua Debata. Asi ma rohana, sai martinangi ma Ibana di angka tangiangnami. Benggeng saur matua ma, uli las ma annon rohamuna, laengku, helangku dohot borungku manjalo i. Tu hamu berenami dohot ibebere-nami. Di ari sadari on nunga sada be hamu. Ate, bere. On ma apala tulangmuna. Maksudhu tangkas tanda. Ia, tulang. Ditiban, ditiban do da. Ia, ia, tulang, ia. Unang ba, paima borhat hamu tu Jepang. Ba, ro hamu tu jabu ni tulangmuna. Olo, tulang, olo. Jadi, songon i ma di hamu berenami dohot ibeberenami. Adong hata ni na matua mandokkon, denggan pinggan putih, denggan pinggan pasu. Sai anggiat ma di hamu na dua na mangoli dohot marhamulian, denggan ma taruli jala denggan ma dapotan pasupasu. Ima tutu. Jadi songon i ma na boi dipasahat hami sian horong ni hulahula. Amang na malo nami. Gabe, amang raja. Santabi ma jo di hamu raja ni hulahulanami, andorang so dijalo hamu gondangna rajanami. Gabe, amangboru. Di hamu raja ni hulahulanami, raja i Nababan, tulangnami raja i Hutagalung, bona tulangnami raja i Panjaitan, tulang rorobotnami raja i Malau, hulahula na marhahamaranggi raja i Hutagalung, raja i Dalimunte, raja i Sitio. Rajanami, raja ni hulahula, raja ni tulang. Mauliate godang do pasahatonnami di siala haroromuna, naung dipasahat hamu hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu tu hami, tarlumobi ma tu borunami, tu helanami di partingkian on. Anggiat ma antong dijangkon badan, dijangkon tondi nasida sude hata pasupasu naung pinasahatmuna, rajanami, raja ni hulahula. Rajanami, raja ni hulahula. Gabe, amangboru. Jarijari sampulu marsiganjangganjangi. Molo tung adong di na sala annon di pangkataionnami manang di pangoloionnami tu hamu raja ni hulahulanami saluhutna, jumolo hami marsantabi. Molo dung annon dipasahat hamu rajanami, raja ni tulang, i ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu tu pahompumuna, tu beremuna. Laos disi ma rajanami, raja ni hulahula, tangannami surduk songon pasahathon sombanami tu hamuna saluhutna raja ni hulahulanami. Adong do hata ni natuatua na mandok, ndang sundat pulung agia so sangkot palia, ndang sundat pasahaton uhum tu raja ni hulahula, nang pe sibahenon na so sadia. Rajanami, raja ni tulang, raja ni hulahula, molo tung pe annon songon i na boi tarpatupanami, dohononnami ma songon nidok ni natuatua, sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpatupa hami songon somba ni uhumnami tu hamuna saluhutna raja ni hulahulanami, Amanta Martua Debata ma na manggohi pasupasuna. Molo tung pe annon rajanami di na mardomu sirang hita sianganan on, dohononnami ma songon nidok ni na matua, napuran tanotano marsirangging marsironggoman. Molo tung pe badanta padaodao dung singkop annon sian ulaon on rajanami, raja ni tulang, sai tondinta ma na marsigomgoman. Songon i ma sahat ni hata sian hami pargellengonmuna marga Sitompul, partingkian on hupasahat hami ma tulang, hamu ma di na manjalo gondang ni da tulang.